Salanjutnyo, nah, ko masalah caliak-caliak ko, Mak. Barundiang siang caliak-caliak, mangecek malam agak-agak. Ha, ko ka, barundiang siang caliak-caliak, mangecek malam agak-agak. Ah, makna itu, Mak. Iya, kalau dahulu sajak dari nan Amak danga, Ya. sajak dari pergolakan Belando, itu memang mangecek siang ko iyo caliak-caliak. Mangecek malam danga-dangaan. Bab itu, dindiang pandai mangecek. Iya. Jadi, kalau mangecek barumik awaknya, itu iyo bacaliak bana urang suok jo kida awak ka barundiang. Kadang-kadang tasingguang urang dek karano awak, kadang-kadang aib urang nan tabongka, ndak disangko-sangko sajo, kironyo kada urang nan tacukia. Iya. Tu meriaknyo, makonyo caliak-caliak. Itu nan labiah barek sikap iko dipakai dek pangulu nan sabananyo jo urang ampek jinih. Tapakai dek niniak mamak andaknyo. Dima sajo nyo tagak, kalau nyo saurang pangulu, nyo ka mangecek tu yo nak bacaliak-caliak. Ndak bisa sumbarang lapeh kecek doh. Itu apolai awak sabagai pangikutnyo, kalau pangulu awak salah hebat, tantu awak hebat lo andaknyo, gitu. Sabagai anak kamanakannyo, tantu awak pandai lo maniru pangulu awak tadi. Makonyo pangulu tu, kalau bahaso lainnyo kan suri tuladan andaknyo. Jadi panutan di dalam kaum. Janlah indak jadi panutan, jadi panutan buruak. Ado jo pangulu ko nan jadi panutan buruak dalam kaum. Nyo batuak-batuak lalu di lamah rumah kamanakannyo. "Eh, Ngku, Ngku, iyo ka rumah lah minum kopi, Ngku. Lah dapek kopi. Tang di ma Ngku tadi?" "Ndak ado, Ngku, tang parak. Tang di ladang." "Tu a nan nampak dek Ngku?" "Ndak, pisang lah tuo tigo tandan." "Tabang lah yo, kok masak antaan ka baruah sih." Bara ka lapang paruik pangulu. Iya, iya. Tigo tandan. Pisang lah masak, lah tuo tigo tandan, tabang lah param. Kok masak antaan ka baruah. Itu pangulu nan indak bacaliak-caliak mangecek. Tu agak si Udin bana, Mak. Oh, indak. Inyo kan indak. Kalau nyo iyo pangulu, nyo aliah keceknyo, iyo itu juo nan nyo baco, mukasuiknyo, tapi batuka bahasonyo. Ah, bahaso, yo. Tabang lah. Param, agak duo tigo sikek, kalau lah masak, antaan ka baruah yo. Etek kau kok pambuek kolak kainyo. Salasai nagari. Iya, etek nan basampaian. Iyo. Ndak awak. Ndak awak doh. Dipalui bahasonyo. Walaupun nan dicarito barang nan samo. Iya, iya. Jadi, barundiang siang caliak-caliak, karano hati-hati kito jan sampai a nan disampaikan ko didanga urang lain. Dan didanga urang lain mambueknyo sakik ati. Atau mambuek awak kanai, tersinggung. Iya. Bumerang. Iyo, iyo, iyo. Kok hukum iko? Si anu tu pakecek Sutan tadi, ya. Iya, iya. Takah ko, takah ko, nyo turuik awak di urang. Tu kan sangketo kasudahnyo. Yo, kadang iko lo, Mak. Ado urang nan laweh arang lo tadi. Laweh arang. Iya, iya. Sudah carito siko nyo, oh, iyo, iyo, siko, iyo, tambah sangenek. Iyo, bos, itu tambah, yo. Di siko sasikik, di situ lah satandan. Iya. Apolai di zaman fisik. Iko kan kalau mangecek malam ndak rancak caliak, eh, dangan-dangan, mangecek siang ndak rancak caliak, kan ditunjuak urang. Angku Lareh, Angku Regen, Angku Demang, Angku Tuak Palo, ko kan paliang nakal di zaman Balando. Urang awak nan karajonyo iyo nak manciri kalau Demak. Tadanga inyo ngecek, lalu awak tu aja. Malam ilang mah. Mati tu malam. Ado-ado surang nan ka bunuah. Dek karano gara kecek awak tadi, indak awak caliak-caliak di ma awak mangecek, sadang di ma awak, apo nan ka awak kecekan. Akhirnyo mambuek sangsaro ka diri sandiri. Disabuik di zaman itu, awang katik ndak tahu, ndak takuik jo kue tunjuak mah. Babayo mati awak dinyo kalau kue tunjuak ka. Tunggu dulu, Mak. Nan kue tunjuak ko lai paham? Kue tunjuak, Pak. Atau kalau indak, tunjuak-tunjuak baru sajo sudah, ya. Iya. Tu urang lah. Nan mambuek ribuik patang tu, nan mambuek ulah patang tu, demo urang patang. Urang kan nak ngecek dah. Ya. Jadi, dalam mangecek pun baagak-agak, jan ado urang nan tasingguang. Iya. Kemudian, kalaupun awak barundiang pun hati-hati. Iya. Kok ado nan talendo punyo kawan, kan baitu tu, Mak? Iyalah, iyalah, harus. Ha, biko lah jaleh ko ado barang kawan ko, ha. Bakecek urang ko. Oh, nak. Ko kalau ka pai, ko lah ka awan ko, lah anu nyo, bamanat. Oh, nak. Tu lah rumah nan tanah sampiang surau tu lah, cek kan? Iya. Padahal tanah urang nan dietong ko. Iya. Tanah surang tu, ya, wah, mak, yang tu ado ndak tanah urang tu mah, nya. Tu bah, olah lah. Punyo urang, punyo awak juo. Jadi iko nan banyak kini. Nan silang kaneh tu banyak kini. Kalau dalam kaba Cindramata tu kan silang kaneh, si Barakaik jo si Baruliah ado silang kaneh. Namo urang baliak di balai. Inyo ndak ado nan elok. Jo jongeknyo muncuangnyo ka. Sobok jo urang jalan. Kamang tadi, ambo ko pai ka Pagaruyuang. Eh, ndak tahu ang rajo ang lah ditukak tekong. Di Puru Nami Bidai. Akhirnyo tanayo Cindramata dinyo kan. Iya, iya. Iko ternyata gunonyo hati-hati tadi, jan tibonyo. Aja, ada. Karano ko banyak ko. Iya. Karano ado ciek lai. Ko zaman maju ko, Mak. Ko zaman modern kini. Di awak kadang kan ndak lo, kalau itu kan supayo bahati-hati dalam bersikap, kan itu tibo, Iya. Bahati-hati dalam mangecek. Kadang kalau zaman kini, Mak, hati-hati ko kurang. Bahkan, ado sesuatu yang patuik diandoaknyo dalam pambicaraannyo, dalam kejadian kehidupannyo, tanpa nyo sadari, nyo buka ka urang melalui status. Iya. Nah. Iya. Ndak ado bagagak lai doh. Ndak dicaliak doh di situ ado mintuonyo nan nonton. Iya. Ado apo lai ko, dunsanak no, gitu tibo kan. Ado si Udinnyo, ado si Ujangnyo, gitu kan. Hanyo buek di status. Iko tamasuak urang yang diingekkan kalau ngecek siang, bagagak ke itu je, ya. Ya, kalau kini kan labiah parah. Anak daro jo mintuo bajoget ateh pentas kini. Iya, kan ndak mancaliaknyo, ndak agak-agak nan ka dikarajoannyo. Awak bundo kanduang dalam kaum awak. Baminantu ka urang ko ah. Atu jo minantu jo mintuo bajoget ateh pangguang. Tu kan banak nan ndak ado. Anu namo ko, TU. Tidak ada otak. Jadi, iko peringat, sanak, pengingat bahwa sungguhnyo kalau awak ka mangecek ataupun barundiang atau apo pun, hati-hati, jan sampai tagaduah galeh urang, jan sampai tasingguang urang, rundiang salasai, jan sampai rumah sudah, tokok babunyi gai, iko hati-hati, iko gunonyo bahati-hati bahwa barundiang siang, caliak-caliak, mangecek malam, agak-agak. Agak-agak. Oke.